Issin TV. Sslam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Issin TV d la chaîne-nneɣ merra. S yes-i, s yes-wen, s wacu ara tkemmel ad teǧǧuǧǧeg. Tanemmirt s umata i kra wi ɣ-d-ittabaɛen, i kra wi ɣ-d-ifkan awal ẓiḍen, i kra wi d-illan did-neɣ. Widak i d-inernan d imaynuten, d ijdiden ɣer la chaîne-nneɣ, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, ttekkit kan deg lbuṭun-nni azeggaɣ abonner seddaw la vidéo. Ur sehhut ara les j'aime d les commentaires, tanemmirt-nwen. Yiwen n jjan tefḥem-it yiwet n temɣart tesdiguti-t. Kra n tikkelt ad temmager-it zdat uxxam n tmeɣra, ad s-tini: "Aweq nnuba-inek tura keččin." Netta ittsetḥi d acu ara s-d-yini. Akken, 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 iddiguti zzig-s. Lammi d yiwen ubrid immuger-itt zdat uxxam n lǧanaza, iɛedda yenna-yas: "Aweq d nnuba-inem tura kemmin." Deg wass-nni aweq temmuger-it ad tt-id-tessusef-it. Surfet-iyi kan ad wen-d-iniɣ snat n les blagues f imeɛfan, ṭrant n ṣṣeḥ. Inna-yas yiwen n directeur deg ccarika i uxeddam-is. Inna-yas: "Wellah ar wehmeɣ zik a gma. Aqehwaǧi iččaray-ak-d afenǧal n lqahwa f imi." Inna-yas: "Tzegreḍ-d di l'autoroute, tettaliḍ deg lbaṭimu acḥal n ddrujat." Inna-yas: "Jamais tettwezziɛ-ak-d uma d tiqqit deg ufenǧal-nni n lqahwa. Amek i txeddmeḍ?" Inna-yas: "Mi ara yi-d-ifk uqehwaǧi-nni afenǧal," inna-yas, "ad d-ffɣeɣ kan ad jeɣmeɣ tajeɣɣimt alma wwḍeɣ-d zdat tewwurt-ik s wamek ara tt-id-rreɣ." Lḥaṣilu, azekka-ya yufa-d iman-is d acumur. Ma d tayeḍ, kra ifellaḥen ɛyan, qqimen ssertaḥen, ttrajun ad sen-d-yaweḍ lfaṭur. Kra kan akka n teswiɛt, iwweḍ-d bab lmelk-nni, iwwi-yasen-d lfaṭur. Iwwi-yasen-d taccuyt n seksu biṣar s ujedluḥ neɣ s uqeddid. Lammi d-smaren ɣer terbugt ad ččen akk lwaḥi, iɛedda yiwen umeɛfun zzig-sen, issusef ɣer lmakla-nni bac ad ičč weḥd-s, wiyiḍ ɛuffen ur ččin ara. Snat lxalat ttnaɣent gar-asent, igguma ad ifak lhemm-nsent. Ihi beddent-d ɣer la justice, iqubel-ihent-id jjuj, isseqsa-hent. Inna-yas: "Tameqqrant deg-went deg leɛmer ad tebdu tameslayt." Ssusment i snat, yiwet ur d-terni awal. Din din ifra lexṣem, jjuj ibelleɛ ddusi-nsent. Yak nniɣ-awen ur sseqsayem ara tameṭṭut f leɛmer-is. Yiwen urgaz isɛa mmi-s d ameẓyan, iɣar deg lakul, isseqsa-t. Inna-yas: "A menḍra, anda i tewweḍ leqraya-inek? Tettemsefhamem kra kečč d ccix-ik meqqar?" Inna-yas: "Wellah ar nemmezg-d nekk did-s a baba, ittḥibbi-yi. Déjà inna-yi-d qabel ɣur-i daɣen ara teqraḍ." Yiwet n teqcict tebɣa ad tegzem acekkuḥ-is, lameɛna tuggad baba-s. Nekni deg lǧiha-nneɣ d cceɛr uqerruy-im i neqqar acekkuḥ. Deg Tizi Uzzu qqaren-as acebbub. Tɛedda tufa-yas-d ssebba. Tenna-yas: "Ulac fell-as a baba ma gezmeɣ acekkuḥ-iw?" Tenna-yas: "Bɣiɣ ad xedmeɣ la solidarité lwaḥid yan ihelken lkunsir." Inna-yas: "Awah, ad tgezmeḍ acekkuḥ-im, am qerṭeɣ iḍarren-im. Truḥ timir ad txedmeḍ la solidarité d lmuɛewwaqin." Yiwen uqcic d ameẓyan, iwwi-t-id baba-s ɣer sbiṭar, teṭṭef-it la toxication. Iseqsa-it ṭṭbib-nni, inna-yas: "D acu a mma ɛziz i teččiḍ?" Inna-yas uqcic-nni, inna-yas: "Ččiɣ tiɛeqqayin n uzemmur i d-ittɛeddil akken ikerri-nneɣ." Yiwen iseqsa-d aqcic d ameẓyan, iwehha-yas-d ɣer uqemmuc-is, inna-yas: "D acu d wayi?" Inna-yas: "Wayi d aqemmuc, ttetteɣ s-yes." Iwehha-yas-d ɣer tmeẓẓuɣin-is, inna-yas: "I tiyi d acu-hent?" Inna-yas: "Tiyi d timeẓẓuɣin," inna-yas, "selleɣ s-yes-sent." Umbeɛd iwehha-yas-d ɣer tayet-is, inna-yas: "I tiyi d acu-hent?" Inna-yas: "Tiyi d tuyat, aweqt i d-isteqsa ḥedd ur ssineɣ ara lǧawab kan ad n-ttǧellibeɣ." Inna-yas yiwen: "Wellah ar icubeh-iyi Rebbi zzwaǧ ɣer lmuta, kif kif. Lmeyyet meṭṭlen s lfatiḥa, tislit ttawin-tt-id s lfatiḥa. Lmeyyet semtuttulen seg lekfen d amellal, tislit tettlus taqendurt d tamellalt. Lmeyyet ittraǧu-t-id lḥisab deffir temṭelt, tislit daɣen ad tɛeddi tmeɣra kan ad yaqwa fell-as lḥisab d useqsi. Anda i truḥeḍ, ansi d-teqqleḍ, d acu i txeddmeḍ?" Yiwen umɣar igender deg idrimen, isɛa d imelyan akken n luru, d acu iṣṣeṭ. Yiwen wass iruḥ ɣer lbanka ad hen-ijmeɛ. Imi yewweḍ ɣer lgici-nni, inna-yas i teqcict-nni, inna-yas: "Aha ad sserseɣ idrimen a taqjunt, ah." Tinna tefqeɛ imir, tenna-yas: "Ur tettsetḥiḍ ara, ur tettneḥcameḍ ara, ay d-tiniḍ akken nekk taqjunt." Tenna-yas: "Wellah almi cetkaɣ tura fell-ak direct ɣer directeur." Truḥ ɣer directeur-is teccetka, ata-yi ilḥeq-d. Lemmi d-iwweḍ kan iẓra-t, iɛqel-it, issen-it yakan, iɛlem belli igender deg idrimen. Inna-yas: "A mreḥba a ɛemmi Muḥend, d acu akka, acḥal i ɣ-d-tewwiḍ ass-agi?" Inna-yas: "Ass-agi wwiɣ-d 100 melyun luru." Inna-yas: "I teqjunt-ihin tewwi-yak-d acu ara tsuḍ meqqar?" "Ih, illa yakan deg wawal, ṭṭmeɛ issexṣar ṭṭbeɛ." Yiwen wass, Ǧeḥḥa iruḥ ɣer lǧameɛ ad iẓẓal. Lemmi d-iffeɣ, issutur ssebbaṭ-is, ur hen-yufi ara. Iḥewwes, iḥewwes, ulac. Iɛedda ifqeɛ, inna-yas: "Rrem-iyi-d ssebbaṭ-iw neɣ ma ulac ad xedmeɣ akken ixdem baba." Ihi lɣaci llan akken dinna uhmen, bɣan ad ɛelmen d acu i yexdem akka baba-s. Nnan-as: "D acu i yexdem baba-k?" Inna-yas: "Wellah ur wen-d-nniɣ ḥaca ma terrim-iyi-d ssebbaṭ-iw." Umbeɛd win i sen-iddmen akken, uma d netta yebɣa ad iɛlem d acu ixdem baba-s, iɛedda irra-yas-ten-d. Inna-yas: "D acu i yexdem akka baba-k tura, ini-yaɣ-d." Inna-yas: "Iruḥ yuɣ-d tayegwa n naṭnin." Yiwet n tikkelt, ttmeslayen irgazen deg tejmaɛt. Heddren f lweqt-ayi deg wacu i nettɛic akka. Inna-yas yiwen: "Wellah lbaraka ur telli deg lweqt-ayi." Inna-yas: "Tacekkart n ssmid a Ɛaǧaba tettaṭṭaf-iyi ssmana." Issawel-d wayeḍ, inna-yas: "Wellah ar nekk ḥaca i tettaṭṭaf yumayen." Issawel-d yiwen d unecriḥ, d xali Muḥ Lfuḍil, ad t-irḥem Rebbi, d yiwen urgaz iseṭṭay deg lǧiha-nneɣ, inna-yas: "Wellah ar nekki ar tettfaka sufell n tbarda weɣyul, ḥacakum." Ma d la chambre à coucher n sin ma yili d ijdiden iɛellen axxam, ad tafeḍ ur tthewwint ara, ad teffɣeḍ s tinna gar rrwayeḥ lɛali, lbaxur, lmesk, la coiffeuse ad tafeḍ teččur d tibewwaṭin mkul ḥbuba. Mi ara ɛeddin akka kra 5 snin, tuɣ sɛan-d dderya ttṛebbin, la chambre à coucher-nni ad tuɣal d la pharmacie. Ad tafeḍ ḥaca ddewwirent dinna ddwawi ur ken-ɛniɣ. L'Aspégic i tawla, sirop ubeḥri, thermomètre, tisegnatin n lbaksa, d lfuḥa n les couches, ḥacakum. Mi ara ɛeddin 20 sna d asawen, ad tuɣal amzun d axxam igezzan neɣ iderwicen. Ad tafeḍ ḥaca ddewwiren dinna iɛeqqaren. Awermi, lǧawi, aman n rruqya, ccemma, zzit n lḥebba ssewda, zzit n lxerwaɛ, d kra yellan d aḥeckul. Yiwet meskint tedda deg leɛmer ur tezwiǧ ara, teqqim tbur. Yiwen yiḍ turga yiwet n targit, tefreḥ s-yes mačči drus. Tuzzel s lemɣawla ɣer ccix ad s-tt-id-issefru. Tenna-yas: "A ccix, urgaɣ amzun qqimeɣ f ukersi n ttesdira n teslit, deg tama tayeffust iqqim-d zdat-i yitbir, deg tama tazelmaḍt d ccejra uslen." Tenna-yas: "Bɣiɣ ad yi-tt-id-tesfehmeḍ a ccix d acu-tt." Tenna-yas: "A yelli, qqaren-d tirga mxalfa. Mi teqqimeḍ f ukersi n teslit, lmeɛna-s wellah ur tezwiǧeḍ. Ɣas a lukan ad tefferfreḍ am yitbir-nni, neɣ ad teɣliḍ f tsellent-nni zdat-m. Yaxi le porte-malheur, yaxi." Yiwet n temɣart tennuɣ nettat d teslit-is. Tenna-yas: "A Ɛaǧaba, a ddunit inneqlaben. Tameṭṭut ad tjerreɛ lemṛaṛ, ad tṛebbi mmi-s 20 sna bac ad yuɣal d argaz. Almi wid illi-s n medden ad terr-it d izimer deg 20 dqayeq." Yiwen d aẓeṭṭal yebɣa ad immet, ad d-iǧǧ kra umeslay ad t-id-ttɛawaden medden. Ladɣa iɛjeb-as wawal-nni d-inna Ṭaher Ǧaɛuṭ, ad t-irḥem Rebbi. Anda i s-inna: "Ma tessawleḍ-d ad temmteḍ, ma tessusmeḍ ad temmteḍ, ihi siwel-d temmteḍ." Ibɣa ad d-yini awal icubhen wayi, iɛedda inna-yas: "Ma tessawleḍ-d i wacu, ma tessusmeḍ i wacu, ihi siwel-d s ususmi." Yiwen ur iteddem aynas, iruḥ ɣer l'électroménager, isteqsa-t. Inna-yas: "Ssalamu ɛlikum." Inna-yas: "Wa ɛlikum ssalam." Inna-yas: "Sliɣ-as seg da i xeddmen muǧaǧur." Yewhem bab n tḥanut-nni. Inna-yas: "Amek, amek? Wacu muǧaǧur nxeddem day? Ah, samḥ-iyi kan a yemma, waqil tɣelṭeḍ deg l'adresse." Inna-yas urgaz-nni: "Nniɣ-ak a yemma ur ɣliṭeɣ ara. Acḥal d yiwen i d-innan d kunwi i ixeddmen muǧaǧur." Inna-yas: "Nniɣ-ak a yemma ur nxeddem ara muǧaǧur." Acḥal imčeqlalen bessif bac ifhem bu tḥanut-nni aziɣ iqsed d la mise à jour. Yiwen n yir amdan, yal tikkelt ara ikcem ɣer restaurant, ittlewwiɛ s uxeddam-nni. Yuɣ tanumi itett le plat n 30 000, mi ara d-yaweḍ lexlaṣ iṭeyyer-as idrimen-nni uxeddam ɣer lqaɛa. Kul ass akken i s-ixeddem. Yiwen wass iṭleb-as daɣen le plat n 30 000, mi s-d-iwwi le plat-ines ičča d ayen ifuk, iyer bac ad t-ixelleṣ, yufa ur yesɛi ara ṣṣerf, yufa billet 50 000, iṭeyyer-as-ten ɣer lqaɛa. Axeddam-nni imir tberred asmi i yufa 50 000 d l'occasion bac ad d-irr ttaṛ. Iruḥ iṭṭef-as 30 000, 20 000-nni iṭeyyer-as-tent-id ɣer lqaɛa. Yir lɛebd-nni ur ibɣi ara ad tent-id-iddem deg lqaɛa. Amek i yexdem? Iɛedda iṭeyyer-as 10 000 ɣer 20 000-nni, inna-yas: "Mazal ur ṛwiɣ ara, rnu-yi-d le plat nniḍen." Yiwen umecḥaḥ iwweḍ baba-s leɛfu Rebbi, ibɣa ad issufeɣ lexber deg ujurnal. Iruḥ ɣer ujurnal isteqsa-ten f ssuma n lɛali, nnan-as ssuma taneggarut d aseṭṭir zzi-s xemsa wawalen. Inna-yas: "Aɣ-tt-tketbet Ceɛban immut baba-s." Nnan-as: "Akka atan tenniḍ tlata wawalen kan, rnu-d sin wawalen nniḍen bac ad iwḍen xemsa." Inna-yas: "Rnum-as-d ittripari les télévisions." Yella yiwen n la région-nneɣ daɣen d unecriḥ, ad t-irḥem Rebbi, iwwi taɣaṭ ɣer ssuq ad tt-izzenz. Isteqsa-t-id yiwen n umsawem. Inna-yas: "Umbeɛd teshel cwiya taɣaṭ-ayi?" Irra-yas-d. Inna-yas: "Ma la teqqneḍ s lxiṭ, ansi tɛeddaḍ ad tɛeddi." Inna-yas: "Ma ur teqqineḍ ara, ansi tɛedda ad tɛeddiḍ." Mmi-s n yiwen umecḥaḥ yuɣal-d ɣer uxxam s lferḥ d ameqqran. Inna-yas i yemma-s: "Ass-ayi a yemma menɛeɣ-d yiwen urgaz deg lmut." Inna-yas: "A lxir-iw a rrbeḥ-iw, amek a mmi?" Inna-yas: "Ufiɣ-d deg ubrid yiwen uṭellab, yiwen umattar, sseqsaɣ-t. Nniɣ-as: d acu ara txedmeḍ lukan ad k-d-fkeɣ 100 000?" Inna-yas: "Iɛedda inna-yi-d lukan ad txedmeḍ akken ad mmteɣ deg lferḥ. Ɛeddaɣ nniɣ-as mbeɛd lmut ara temmteḍ, ihi wellah ma teṭṭfeḍ-ten." Yiwen umɣar iqqim d mmi-s n mmi-s, kra kan akka icejba deg ṭṭaq, iẓra-d iteddu-d ccix-is, inna-yas i mmi-s n mmi-s: "Ɛjel a mmi, ruḥ anda ara teffreḍ. Atan iteddu-d ccix-ik ad d-ikcem ɣur-neɣ, ad k-d-yaf akkenni, ad k-d-isteqsi wacu ur truḥeḍ ara ɣer lakul." Inna-yas uqcic-nni: "Ruḥ ad teffreḍ kečči a jeddi. Lawed nniɣ-asen i lwacul deg lakul immut jeddi. Tura yusa-d ccix-iw ad yi-d-iṣebber." Yiwen uturist d amarikani iruḥ ad d-iḥewwes ɣer yiwet n tmurt ur teddivelupp ara. Lḥaṣilu iḥewwes-d akk tamurt-ayi, ur iǧǧi amkan. Lemmi yewweḍ ɣer yiwet n taddart, iẓra-d kra n yergazen, ibɣa ad imeslay did-sen. Iruḥ lemmi d win ur nefham ara maṭi zi-sen, isteqsa-t. Nni-as: "Anda i yewweḍ développement deg tmurt-nnun?" Irra-yas-d, nni-as: "Ah, wac développement i nesɛa nekni, kul ɛmal ɣer deffir. I kunwi, anda i tewwḍem s développement?" Irra-yas-d umarikani-nni, nni-as: "Nesɛa l'avance, newweḍ ɣer wayyur." Nni-as: "Nessaweḍ anida asatulit ma yeqqim en panne, nettqeɛɛid-it-id, nesqummay-it-id akken deg yigenni." Iɛedda irra-yas-d rruṭar-nni, nni-as: "Ihuh, tettriparim-tt akken deg yigenni?" Nni-as: "Ṣafi, annect-iyi tournevis-a s wacu i tt-id-tettqeɛɛidemt."